Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы ҳаспорт адунеи. Ҳара шәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Иҳашьҭаз амчыбжь азы Екатеринбург имҩаԥысуаз абокс ахәылбазаҿы Игор Адлеибеи Александр Абрамиани реиндаҭлара еиҭахарала ихдыркәшеит. Ари аиԥылара Игор иҽшазыҟаиҵои ауадаҩрақәа иацызи дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы. Бзиароумаз, Игор, иудаҳныҳәалоит уажәааигәа уара имҩаԥугеит даара ицәгьаз, иӷәӷәаз аиндаҭлара, уаҟа уи еиҭахарала ихуркәшеит, иудаҳныҳәалоит. Ушьҭа уаҳзалацәажәарц ҳҭахын, абри аиндаҭлара уара уҽшԥазыҟауҵоз? Са иахьынӡаздыруа, аԥхьа Чилахсаев ҳәа даҽаӡәы, даҽа боксиорк дуқәшәар акәын уара, аха уи азыҟаҵарақәа раан инапы ԥиҵәан, Александр Абрамиан дуқәшәеит. Уҽазыҟаҵарақәа шԥамҩаԥысуаз, насгьы убри асоперник дахьрыԥсахыз азыҳәан уҽазыҟаҵарақәа ирԥырхагахама, даҽакала иҟауҵозма уара? Асоперник дрыԥсахит ҩымч сшаанхоз, аиқәԥарақәа алаганӡа. Убри азыҳәан кымзарак ҳзымԥсахӡеит, избанзар аамҭа ҳамаӡамызт, уи аҽыԥсахра мызкы аара аамҭа умазароуп раԥхьа уҽыԥсахырц азыҳәан. Аха хәыҷык исықәҿиеит, избанзар Чилахсаевгьы Абрамиангьы хәыҷык рықәԥарақәа еиԥшуп ҳәа сгәы иаанагоит. Рҩыџьагьы са сасҭагьы аурыла еиҳа еиҵоуп. Хәыҷык Чилахсаев еиҳа опыт имоуп абокс азыҳәан, еиҳа аиқәԥарақәа имоуп, убри азыҳәан еиҳа деиӷьуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аха аҽыԥсахра азыҳәан аамҭа ҳамаӡамызт, убри азыҳәан иаҳдыруа, иҟаҳҵаз, иҳалшаз зегьы-зегьы иҳацноуп ҳшықәԥоз. Акымзарак иаҳзымԥсахӡеит. Мчыбжьык ала ушьҭа ҳакапан иагхар ҳәа акәын, убри азыҳәан аамҭагьы ҳамаӡамызт, амчгьы ҳамаӡамызт. Шаҟа иҟаз уара укапан, шаҟа рҟынӡа иагурхеи? Сара сықәԥарақәа алагаанӡа мчыбжьык шаанхо, 10 килограммк иҳагҳархот. Ус аспортсменцәа зегьы-зегьы акы зылҵырц зҭаху зегьы ҟарҵоит. Уи иашоуп, ус иацутәуп, избанзар ианугәырхалак, ибзианы, иашаны иугәырхар, аиқәԥарақәа ҟалаанӡа 8 килограммк исыцысҵоит, убри азыҳәан сзацәықәԥо иасҭа иаҳа сдухарц азыҳәан, иаҳа амч умазарц азыҳәан убри ҟарҵоит. Аха иара Александр Абрамиан иаргьы убыс ибзианы игырхеит, нас ибзианы ициҵеит, убри азыҳәан сара иаҳа сыӷәӷәан ҳәа мчыла исзыҳәаӡом. Аҷкәын ибзианы иҽазыҟаҵан дааит. Убри азыҳәан, ну, уи ҟаҵатәуп, уи ҟасымҵар, егьырҭ иаҳа изыгзырхо, иаҳа иашаны иҟазҵо аиқәԥара амш азы сара сасҭа 5 килограмм, 6 килограммк са сасҭагьы идухар ҟалоит, убри азыҳәан 10 килограмм сықәсырхалароуп сара. Аԥсуа телехәаԥшралагьы ишиашоу ицо аефирала иҳашьҭуан уи аиԥылара, зегьы-зегь ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳахәаԥшуан. Иуҳәар ауама абри аиԥылара узын упрофессионалтә кариераҿы зегь реиҳа иӷәӷәаз, ицәгьаз еиԥыларан ҳәа? Насгьы избан? Зегь раасҭагьы иӷәӷәаз ҳәа сзыҳәаӡом, избанзар сара Еди Кольменарес ҳәа Венесуелантәи иааиз аҷкәын саниқәцеисуаз, убри зегь раасҭагь са сасҭагьы сара сзыҳәан иуадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит, аха ари аҷкәынгьы хар имамкәа деисит, сара сзыҳәан даара ицәгьан. Хәыҷык исҭахқәаз сзыҟамҵаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит аиқәԥара азы. Аха ари иаҟалаз зегьы-зегьы сара сзыҳәан ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар абри иаҟалаз иаҳа сгәы ԥжәаны, иаҳа исҭахны, иаҳа убри сазхәыцны уажәы сҽазыҟасҵалоит ԥхьаҟа исзыԥшу аиқәԥарақәа рҿы иаҳа сыӷәӷәахарц азыҳәан. Нас убри зегьы-зегьы иҟамлар, уара уӷәӷәаны узыҟалаӡом. Акы уахысроуп, акы мчыла уахысроуп, акы, убри зегьы-зегьы еизаны, уара аиқәԥаҩ иаҳа дыӷәӷәаны дҟанаҵоит. Угәы ԥнажәар иаҳагьы. Угәы ԥнажәар, аиеи, угәы ԥнажәар иаҳа мотивациа уауеит, убри зегьы-зегьы еицҵаны сара иаҳа снапаҿы ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Уара абри аиндаҭлара уанҽазыҟауҵоз, узыҟаҵарақәа абамҩаԥысуаз, насгьы уахьҽазыҟауҵоз иуцхраауадаз? Сара ҩымз аҟара шыҟаз Екатеринбург ақалақь сԥырит. Уи зегьы-зегьы исыцхраауеит Аквафон. Есымша исыцхраауеит, аспорт салагеижьҭеи, именно апрофессионалтә бокс салагеижьҭеи исыцхраауеит есымша. Аԥсны Ахада дсыцхраауеит абри аиқәԥараҿы. Уахь сахьыԥырыз, уаҵәҟьа сахьынхо, исҿарҵо, иаҭахқәоу зегьы-зегьы, аинвентар иаҭахқәоу зегьы-зегьы сзаархәоит. Акымзарак сазхәыцӡом сара. Сменеџьер, сдиадька Артур Адлеиба, уи зегьы-зегьы иӡбоит, уи зегьы-зегьы иаҭахқәоу иара иҟаиҵоит. Сара сус сҽазыҟасҵалоит, сара сус уахи-ҽни сазхәыцларц сызҿу сус, бзиа избо, вот убри сызҿыз азыҳәан. Нас ҳара макьана ҳхәыҷқәоуп ҳәа сгәы иаанагоит дара рзыҳәан, хәыҷык ҳара еиҳа иаҳдыруеит ҳәа ҳгәы иаанагоит, убри азыҳәан ҳара ҳақәблаанӡа убри иҟало иаҳзеилкааӡом, аха уи зегьы-зегьы иахысуеит ҳәа сгәы иаанагоит, акымзаракгьы ҳахьӡом, хәыҷы-хәыҷла иҳахәаԥшхоит, иаҳа ҳаиӷьхоит, нас ҳаиӷьны ҳарзыӡырҩуеит ҳаиҳабацәа. Уажәы ҳаԥхьаҟа иааигәаны аиндаҭларақәа ҳәа акыр рзыԥшума, акыр угәы иҭоума макьана? Аиеи, сырзыԥшуп, уажәы сара аҩныҟа сааижьҭеи 10 мшықәса ушьарц аамҭа умоуп, азин умоуп ҳәа сарҳәеит, хәыҷык сыԥсы сшьоит, нас исарҳәоит, аиқәԥарақәа ансымоу аԥхын исауеит, ус дата точно исыздырӡом, аха аԥхын исауеит ҳәа сарҳәеит. Уажәы хәыҷык сыԥсы сшьоит, иаразнакала салагоит сҽазыҟаҵара. Ишсарҳәалак адата, иаразнакала сԥыруеит, ҩымз сшаанхо сԥыруеит, сҽазыҟасҵалоит. Уаиндаҭларақәа анымҩаԥысуа есымша Аԥсны ахәыҷи-адуи зегьы ателехәаԥшра иахәаԥшуеит, ателевизорқәа рыхәаԥшуеит, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп ушԥақәгылоу ҳәа. Убырҭ уажәы алшара рымоуп, уҭахызар акроуҳәарц. Ирасҳәои, зегь раасҭагьы сара сзыҳәан ибзиоу уи, сара сзыҳәан акәӡам, аспортсмен изыҳәан ибзиоу, дызусҭазаалакгьы, ианидгыло, игәра анырго, иара еиҳа амч инаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан шәаҟәымҵын ҳәа расҳәар сҭахуп, сыдгылара даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәара шәсыдгыланаҵы сара еиҳа сыӷәӷәахоит. Хәыҷы-хәыҷла иаҳа еиӷьны, иаҳа еиӷьу ауровень ахь ҳцәырҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азыҳәан скашәмыжьын макьана, иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп хәыҷи-дуи, Инстаграм аҿы ма соцсеть, Facebook исзырҩуеит, сыҷкәын ҳәа анацәа анырҵо ауп, иаззымдырқәагьы, убри зегьы-зегь даара иӷәӷәаӡаны амч снаҭоит, даара сгәы иахәоит, иаҳа еиӷьны, иаҳа иӷәӷәаӡаны сеиқәԥарц сҭахуп убри азыҳәан. Гәыкала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы-зегьы. Иҭабуп, Игор, идуӡӡаны аамҭа ԥшаны уаҳзааз, ақәҿиарақәа узеиӷьаҳшьоит, унапы злаку аспорт хкы аҟын аихьӡара дуқәа умазааит. Иҭабуп идуӡӡаны, Аслан. Иҭабуп. Даҽа ԥсуа боксиорк Саир Качараа Анапа имҩаԥысуаз Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рҿы аиааира игеит. Иара уа ԥшьеиԥыларак мҩаԥигеит, зегьы рҿы ҳаԥхьагылара ҳааникылеит. Ари аиааира инаҭеит алшара Европа аԥхьахә агаразы аицлабрақәа ихы рылаирхәырц. Аԥснынтәи амашьынарныҟәцаҩ Дмитри Гәазааи Италиатәи Андреа Колаии Италиатәи акоманда ахьӡала Lamborghini Super Trofeo 2021 ачемпионат рхы аладырхәит. Мшаԥы 17 рзын ачемпионат раԥхьатәи амш мҩаԥган Монца атрассаҿы. Уа дара азеиԥш еиԥхныҩлараҿы аԥшьбатәи аҭыԥ ааныркылеит, ркласс аҿы актәи. Дмитри Гәазаа изныкымкәа Урыстәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҿы ачемпионатқәа иҽрылаирхәхьан, изныкымкәа аԥхьахә ҭыԥқәа игахьан. Мшаԥымза 20 рзын Аԥсны ашьапылампыл чемпионат 2021-тәи ашықәс асезон аартуп. Сынтәа ачемпионат иалахәуп аа-командак: Аҟәатәи Нарҭи Динамои, Гәдоуҭатәи Риҵа, Галтәи Самырзаҟан, Афон, Тҟәарчалтәи Шахтиор, Цандрыԥшьтәи Саӡ. Иара мҩаԥгахоит хеикәшарак рыла. Еикәшарак бжь-турк рыла ишьақәгылазаауеит. Ачемпионат аартра мҩаԥысит Гал. Уа иалахәын Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахадара, аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩ, Гал араион ахада, ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Ашьапылампыл асыҩцәа, бзиара шәымаз, ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Добрый день, уважаемые футболисты, любители футбола и все те, кто стал частью сегодняшнего праздника. Мы, Федерация футбола, поздравляем вас с началом футбольного сезона в рамках чемпионата Абхазии по футболу. Желаем вам достичь самых высоких результатов. Удачи вам во всём! Уи аҽны еиндаҭлон Риҵатәи ашьапылампыл асыҩцәеи Галтәи Самырзаҟани. Аиԥылара актәи аминуҭқәа инадыркны, Гәдоуҭатәи ашьапылампыл асыҩцәа еиҳа аԥыжәара рыман. Лассы-лассы имҩаԥыргон иҵаризи алҵшәа аазырԥшуази ажәыларақәа. Ахәмарра актәи азбжа хыркәшан 3:0 ҳәа, Риҵа аԥхьагылара рыман. Анаҩс аҩбатәи азбжа аан Самырзаҟанаа рымбаӷь даҽа ҩ-мпылк рышьҭуеит. Убри ала 5:0 ҳәа ачемпионат актәи аиԥылара Риҵаа риааирала ихыркәшахоит. Адырҩаҽны, мшаԥы 21 рзын аҳҭнықалақь астадион «Динамо» аҿы имҩаԥысит ачемпионат аҩбатәи аиԥылара. Уа еиқәшәеит Аҟәатәи акоманда «Нарҭи» Тҟәарчалтәи «Шахтиор» ашьапылампыл асыҩцәеи. Аиԥылара актәи аминуҭқәа инадыркны, аҩ командакгьы иџьбараз аиндаҭлара аадырԥшит. 12-тәи аминуҭ аан Тҟәарчалаа ирыман алшара алҵшәа аартра, аха уи рхы ирзамырхәеит. Дук мырҵыкәа Нарҭаа аԥхьагылара ргоит. Шахтиор ашьапылампыл асҩы аԥҟара ахьеилаигаз азын, 11 метр аҟынтәи ампыл асрала Алексеи Коӷониа мпылк азааигоит икоманда. 1:0 ҳәагьы ихыркәшахоит ахәмарра актәи азбжа. Аҩбатәи атаим аҿы аҩ командак рганахь ала ирацәан ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Еиҭах аԥҟара ахьеилагаз иахҟьаны, 11 метр аҟынтәи ампыл асрала Нарҭаа Шахтиораа рымбаӷь даҽа мпылк рышьҭуеит. Убри ала иаанымгылеит. Ахәмарра хыркәшан 5:0 ҳәа Нарҭаа риааирала. Аиԥылараҿы иреиӷьыз ахәмарҩы ҳәа далкаан Наур Ҵнариа. Да, результатом, естественно, доволен. Хороший счёт, забили много голов, не пропустили, это тоже очень важно. Ну, что можно сказать по игре? Тяжёлый соперник, тяжело с ними играть. Играют в такой, на грани фола команда играет, постоянно много фолов, много мяч выбивают, постоянно навязывают борьбу. Ну, в первом тайме ещё было тяжело, во втором тайме немного перестроились и довели матч до счёта 5:0. Хороший счёт. Ҳара ҳаԥхьатәи ахәмарра ибзианы имҩаԥысит, ирацәаны ампылқәа ҭааршәит, 5:0 ҳәа ҳаиааит, ҳазыҟаҵоуп, бзиа ҳахәмаруп. Ҳара есымша аиааира ҳгәы иҭоуп, ҳаиааижьҭеи абри х-чемпионатк ҳриааихьеит, аԥшьбатәи ачемпионатгьы ҳаиааир ҳҭахуп. Иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи хышықәса Тҟәарчал ашьапылампылтә команда шыҟамыз. Ари ҿыц еизго ҳкомандоуп. Раԥхьаҟагьы аиааира дуқәа ҳаргаразы ргәы камыжькәа азыҟаҵарақәа ирыцырҵоит. Иахьа ақалақь ахада Дочиа Исидор Шалодиа-иԥа ибзоурала, насгьы апрезидент клуба Арӡынба Таифун Наимович ибзоурала, абарҭ рымчала иахьа ҳара алшара ҳамоуп ачемпионат Аԥсны ҳхалаҳархәырц. Хәыҷык азыҟаҵара аганахьала хәыҷык ҳагхашәа ҳалагеит аҽазыҟаҵарақәа, аха сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа ҳгәы каҳмыжьыр, хәыҷык аиааирақәа ҳзыԥшушәа усшәа снарбоит сахьахәаԥшуа. Мшаԥы 22 рзын имҩаԥысит ахԥатәи аиԥылара. Уа еиқәшәеит Цандрыԥшьтәи Саӡ ашьапылампыл асыҩцәеи Аҟәатәи Динамо акомандеи. Ари аиԥылараҿы аҳҭнықалақь ашьапылампыл асыҩцәа еиҳа аԥыжәара ргоит. Аиԥылара хыркәшан 4:0 ҳәа, Динамо риааирала. Иреиӷьыз ахәмарҩы ҳәа далкаан Аслан Багаҭелиа. Амаланыҟәатә спортхкаҿы ихҭыс дуны иҟалеит аԥсуа спортсмен Асҭамыр Мамедоглы Эверестинг захьӡу ачеллендж аҿы ихы ахьԥишәаз. Иара Эверест ашьха иашьашәалоу аҳаракыра 8848 метр дахысыр акәын. Ачеллендж шымҩаԥысыз шәахәаԥш ҳанҵамҭаҿы. Ари аҩыза имариам ачеллендж Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит. Уи азы Асҭамыр иалихит Аҟәатәи ашьха. Уа иара 64-нтәы дхаланы дылбаар акәын. Эверестинг хацдыркит Австралиатәи амаланыҟәатә клуб Hales 500 алахәылацәа. Есышықәса адунеи аҿы ари ачеллендж зхалазырхәуа рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Аԥсуа спортсменгьы ари ихы алаирхәарц аниҭахха аӡәырҩы адгылара ирҭеит. Иара хәымз инарзынаԥшны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Астамур занимается любительским спортом, ну, года четыре, наверное. За спиной у него участие в заплыве Босфор, за спиной у него неоднократное участие в соревнованиях, которые проходят в Сочи. Это Тайран Стар. Он делал и половину железной дистанции, и спринты, и различные забеги. То есть он часто участвует в мероприятиях. И вот Астамуру где-то месяцев семь назад, так сказать, в поисках старта, в поисках того, где можно, как говорится, преодолеть себя, вот он услышал о таком мероприятии, как Эверестинг, загорелся этой идеей, Если честно, мы его отговаривали от этого, потому что это очень сложно, это очень опасно. Вот, но не получилось. Он загорелся этой идеей и решил, что он это сделает. И, наверное, одно из самых сложных факторов, к чему мы хотим уделить сейчас внимание, это, конечно, правильный план питания на гонку, чтобы у человека, у спортсмена, у участника были силы, и он не сошёл с дистанции. Обычная пища здесь неприменима, потому что пища должна быть калорийной, правильной, с необходимым набором микроэлементов, которые он будет терять. В среднем около 12 тысяч килокалорий он потеряет сегодня, ему их надо восстанавливать поэтапно. Поэтому мы все желаем Астамуру сегодня удачи, уверены в том, что он справится. Асҭамыр игәҭакы анагӡара далагеит мшаԥы 18 рзын, ашьыжь асааҭ 4 инаркны. Иара иҩызцәа аспортсменцәа адгылара ирҭеит. Аспорт клуб «Спорт Аԥсны» алаҟәылацәа аимҩалацәас иман. Аҭыхрақәа ҳанымҩаԥааҳгоз асааҭ 11 рыбжа рзы иара адистанциа абжеиҵара дахысхьан. Игәалаҟазаара бзиан. Это был 20-й подъём, только что 20-й раз поднялся. На дистанции уже 6 часов 23 минуты с 4 часов утра. Попали под дождь, промокли, третий комплект одежды поменяли уже. Ну так, в общем, самочувствие нормальное. Пойдёт. Ещё часов 13 ехать. Я думаю, мы справимся. Ачеллендж шақәнаго анагӡаразы ҳакомандатә усура ииашаны еиҿкаатәуп. Маланыҟәала ари адистанциа ахысраан Асҭамыр гәабзиара иацклаԥшуан аҳақьымцәа, иара убасгьы ҳаспортсмен ицхраауан ареабилитолог Асмаҭ Џьынџьал-ԥҳаи амассажист Артур Оқәсезиани. Спорт высших достижений, это без травм, конечно, не получается, но мы по мере возможности помогаем, то есть это и массаж, который непосредственно Артур проводит, с нашей точки зрения, ну, с нашей стороны мы работаем непосредственно с травмами, то есть мы проводим и кинезиотейпирование, и магнитотерапию, то есть все процедуры, которые подготавливают мышечную систему и связки, то есть сухожилия, которые позволяют Астамуру уже более спокойно проводить непосредственно соревнования, поэтому с нашей стороны всё, что мы могли сделать и помочь ему, пусть это будет маленький вклад в его победу сегодня. Всё дело в том, что уже когда начинаешь серьёзно заниматься спортом и для достижения высоких, конечно, результатов, восстановительная работа просто необходима. Как и реабилитация после каких-то травм, а травмы неизбежны. Также и массажная работа активизирует и помогает в достижении, конечно, своих целей. 64-тәы Аҟәатәи ашьха ихаланы албаара иамоуп ахатә ԥҟарақәа. Асҭамыр иман алшара ес-2-сааҭк рыҩныҵҟа аԥсшьареи акрыфареи, дыцәар ҟаломызт. Ааҭгылара ашьҭахь имҩа иациҵон. Асааҭ 4 рзын Маланыҟәала ашьха ихаланы албаара иалагаз Асҭамыр ачеллендж хиркәшеит ихәланы асааҭ 2 рзын. Иара 8840 метр аҭыԥаны, 8172 метр адистанциа дахысит, иаҭахыз 124 метр рыла еиҳаны. Асҭамыр Мамедоглы қәҿиарала ихиркәшаз ачеллендж алҵшәа Австралиатәи аклуб Hells 500-аҿы аофициалтә даҟьаҿы иҭагалахоит. Иара уа Аԥсны ақалақь Аҟәа аҟынтәи аспортсмен ҳәа дарбахоит. Ашахматқәа рзын актәи алига захьӡыз ахәыҷқәа рыбжьара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа мҩаԥысуан Краснодар, мшаԥы 8 инаркны 18-нӡа. Аԥснынтәи хҩык аспортсменцәа рхы аладырхәит: Нестор Багаҭелиеи, Даниил Ҳалбадеи, Сарида Лакәҭааԥҳаи. Атурнир ибзианы еилҿкаан, сара изгеит 46-тәи аҭыԥ. Ибзиан сыхәмарит, хәбеи бжаки очко згеит, иӷәӷәан ихәмаруаз ссопианикқәа. Сара атурнир санаҵы 15 хәмаррак сыхәмарит. 15 хәмаррак рҟынтә ишаҟа уиааи, ишаҟа уаҵахеи? Сара хәынтәы саиааит, акы ничиа аасҵеит, хынтә саҵахеит. Аԥшьбатәи атур аҿы асоперник сыман, Кисловодск имҩаԥысуаз атурнир абыржәы имҩаԥысуан, убри дсықәшәеит. Уа ничья ҳҵеит. Сара ибзиан сҽазыҟасҵон, адебиутқәа сҽазыҟасҵон, избанзар уа асоперникқәа адебиутқәа рдыруан иӷәӷәаны. Аԥқьаҭ асразы мшаԥы 18 рзын Краснодар имҩаԥысуаз Оранж Тур атурнир аҿы Даниела Гәымԥҳа аиааира лгоит. Лара ҳаиԥыларақәа зегьы иааирала ихлыркәшеит. Афинал аҿгьы иахьтәи медал лгеит. Ари атурнир иалахәын 2011 шықәса рзын ииз 40-ҩык аԥқьаҭ асыҩцәа. Иласу атлетиказы Краснодар имҩаԥысит 43-тәи аолимпиатә чемпионка Людмила Брагина лыԥхьахә агаразы ҳаиндаҭларақәа. Уаҟа аԥсуа спортсменцәа ахьтәы медалки араӡыни ааргеит. Дара азыҟалҵоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Лолита Назарс. Уи мшаԥы 19 рзын Аԥсны Ахада инапынҵала иланашьан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ари амчыбжь азы имҩаԥысит Аԥсны адомино азы афедерациа иалахәыз Рамиз Смыр игәаларшәара иазкыз атурнир. Уа иалахәын Аԥснытәи адомино асыҩцәа реиԥш Урыстәыла ахаҭарнакцәагьы. Атурнир аихшьаалақәа рыла ҳаицлабрақәа рҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Ҭемыр Лакрба. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз, шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа: YouTube, Facebook, Instagram рҿы. Шәара шәзы ҳастудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.